Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lôn tuan ka trok bak Teungku Chik Glé Meulinteung Wali Sikureueng Keumala Raya. Boyak deungoe. Nyoe rencana menuju keudeh u lokasi, jarak tempuh beberapa menit. Insya Allah Taala. Ayo kita berjalan. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, alhamdulillah, kamoe meuék ngon gurèe di Lamlau. Ha. Teungku Chik Meulinteung Wali Sikureueng. Berarti kubu nyoe peue ban bai teumeung? Berarti kubu nyoe trép, tapi hana soe nyan lah. Oh, hana soe jih. Hana soe apa-apa. Jadi baru muphom ureueng nyoe Teungku Glé Linteung kiban? Memang dari awai ka jipeu? Mong buleuen lah tadi nyoe. Oh, ban, eh? Ha, ban kai peugöt. Cuma nyan akhir tu dia sampah tadi. Hana peue. Ha. Ha, nyang inan na makam Teungku Batèe Siblah. Bak tawoe ratu jih, eh? Ha, inan. Teuma lagèe abang meunan nyoe sambong sampai trok u Cot Plieng tadi. Nang u Cot Plieng leumbah meunan. Ha, sambong sampai trok keudeh ju. Masya Allah. Nyoe mesti tapublikasi. Teuma lagèe abang meunan. Keumala Raya nyoe pat deungon syedara deungon Teungku soe nan, Teungku? Rusli. Ha, Teungku Rusli. Ha, kiban seujarah Teungku ubé neuteupeue droe seulapeh. Jadi, meunyoe tapeugah seujarah, nyang tateupeue seulapeh meunoe. Jadi, geupeugah inoe makam gurèe-gurèe Teungku Abu-Abu nyang na jih, teumasok gurèe Teungku Chik Pasi, gurèe Teungku Chik Rubèe, gurèe Teungku Chik Phon Sampi, nyang tadeungoe seujarah meunan. Jadi, nyang seubeuna jih lôn pih hana that muphom lé, na. Teuma nyang peureulèe peugah, 'et nan nyang na teupeue, berarti 'et nan na peugah. Ya. Ha, leubeh bak nyan hana, teuma teupeu-udép phon baroesa, geupeugah lé Abu Ibrahim Waila seumasa udép, geukheun bak Peureté Teungku Saiful Alam, geuwoe keunoe u Pidie, yue peudong pangkalan saboh bak pintoe geureubang peutama. Ya. Berarti sampoe lheueh meuninggai Abu Ibrahim Waila, di ureueng nyan pih hana geuteupeue putra pangkalan, jadi hana muphom. Ya. Jadi sampoe paih simalam leumah rahsia, geutanyong putra pangkalan nyan, berarti geuyue peudong teumpat ibadah umat, berarti ka lheueh geupeudong saboh musala nyang lam ka deuh nyan. Nyan, beutôi na. Óh lheueh nyan, nyan keuh sampoe inoe ka beukeumbang, berarti sampoe 'et lhèe thon-thon nyoe lah ka udép. Meunyoe beureukan teuh hana, hai udép, udép cit, cuman hana nyang lagèe meuglé. Ya. Nyan beutôi na. Nyan keuh 'et sagai. Nyang leubeh bak nyan hana that muphom cit, ya, lé. Nyan meunan. Berarti ka gleh, tapeugleh, nyan meunan. Ha, meunan syedara meutuwah, sekilas info tentang masalah kuburan Teungku Chik Glé Meulinteung. Nyoe pat makam beliau, nan disinoe na sikureueng geuh, cuman hana lôn peuék HP keudeh, sengaja cit, jadi lewat video nyoe, jeuet neumeukunjong keunoe u kawasan Keumala, paih bak ék cot leubeh kureueng. Jadi na sikureueng droe aulia Allah gurèe geutanyoe na di dalam makam teumpat kemudian. Kemudian na cit padub-padub boh kuburan jipat nyang na deuh bak kayèe raya nyan, nyan salah saboh kuburan soe nan, Teungku? Teungku Batèe Ijo. Teungku Batèe Ijo. Ha. Teumpat geuduek Raja Iskandar Muda. Teumpat geuduek Raja Iskandar Muda masa Kon Iskandar Muda, Raja Keumala, nyang ikheun-kheun Raja Keumala. Oh, nyang geukheun-kheun Raja Keumala. Nyan na saboh teuk dipat, ubak kayèe raya jih. Nyan pat. Nyan soe, Teungku? Teungku Puja Langèt tu. Teungku Puja Langèt. Makam Teungku Puja Langèt. Ha. Kemudian saboh teuk ipat iyup tower pih na, inan ku sanan? Teungku Batèe Siblah. Teungku Batèe Siblah. Nyoe meusambong seujarah nyoe deungon nyang bunoe Abu Cot Plieng. Meusambong deungon seujarah Abu Cot Plieng. Jadi kuburan nyoe leubeh kureueng ka na ureueng teupeue, maksud jih seujarah-seujarah ka na ureueng kunjong-kunjong dan teumpat pun ka jeuet tajak-jak. Meunyoe beureukan mungkin rauh seutapak. Ubé lôt tajak jinoe insya Allah Honda ka jeuet tapeuék dan moto jeuet tapeuék, cuman meukarat bacut. Nyan. Nyoe kubu nyoe trép that ka na masa 350 thon ka makam waliullah nyang sikureueng droe, berarti barô meugah dalam masa 3 thon nyoe teumpat nyoe lagèe nyoe. Melalui video nyoe lôn tuan publikasikan, mudah-mudahan ditanggapi oleh masyarakat umumnya. Nyoe tasadari lé geutanyoe bahwa bumoe Aceh adalah bumoe deungon peunoh para aulia Allah, bumoe deungon peunoh para syuhada Allah, peunoh deungon ureuëng-ureuëng geunaséh Allah. Dan bumoe Aulia Aceh nyoe adalah bumoe di mana bumoe keuramat. Nyang uroe nyoe Allah ka geupeudeuh nyata banmandum, ka abéh deuh dum teumpat-teumpat keuramat ateueh rueng bumoe Aceh. Mungkin harapan bak geutanyoe, seumoga Aceh nyoe beumuwoe lom, meudaulat lagée huköm geupeudong masa Rasulullah, masa Sultan Iskandar Muda. Dan di sinoe na geupeugét majeulis zikir tieb malam, malam peue? Malam Jumat. Tieb malam Jumat nyang geuhadiri oleh masyarakat setempat untuk geupeudeb zikir. Insya Allah deungon zikir nyoe kheueh Allah akan geupuwoe bumoe Aceh nyoe beuteudong huköm lagée huköm kheun Al-Quran ngon hadih, peulahé peumimpin, beuteudong lom Aceh keurajeuen yoh masa Sultan Iskandar Muda. Oh noe mantong peunyampaian lôn tuan pada teumpat nyoe, di mana keusalahan dan tambih keupada seuluruh masyarakat Aceh jeuet neukunjong bak teumpat nyoe. Mudah-mudahan harapan geutanyoe Aceh beuteudong huköm Allah. Amin ya rabbal alamin. Tapi hana, kon lagée ratib, ya, lagée nyan tadi. Beda ratib, beda ju, ratib aulia Allah, ha? Beda ju. Ya, menurut pemerhatian beliau, meunyoe tateumé seumayang Maghrib inoe di kawasan kubu nyoe malam Jumat, berarti lheueh Maghrib. Akan deuh tadeungoe suara ureuëng meuratib, daerah peue nama? Daerah Krueng Bukit. Krueng Bukit. Krueng Bukit. Krueng Bukit nyan gampông awai, cuma jinoe hana lé gampông. Mungkin di sinan keuh para aulia Allah neumeuduek, neumeuratib, neupuja Allah. Masjid Gaib. Lokasi jih nyang keu daerah nyan. Daerah ujong jih. Daerah ujong nyang keunan-keunan lah. Ya, nyang keunan, daerah ujong tan. Nyang keu daerah gunong nyan. Ya, oh, peureulée keu bukti neujak keunoe berarti malam singoh, malam Jumat. Malam Khamis atau malam Jumat lah. Malam Khamis atau malam Jumat. Nyan meunan info bacut. Jeuet preh jih inoe nah. Neukalon bumoe Aceh, masya Allah. Mudah bulée tu. Surat tip uma meugram-gram dah bulée ju. Trip. Trip mulai sampoe lheueh Maghrib, sampoe lheueh Isya deh. Sampoe Isya. Tiep hana keucuali deuh tu. Deuh. Deuh deungoe. Deuh tadeungoe? Deuh. Nyang mana? Deuh ju. Insya Allah. Nyoe malam, teumalam malam Khamis. Nyang meuseuen na teumé jak untuk malam jeuet, malam singoh jeuet, na siduek di bak musala di blah deh. Su musala nyan nah. Kan hai lagi inan kawasan nyoe. Inan nyang ka sering kamoe deungoe, nyang meunan. Man. Ramé nyang maghrib, nyang maghrib. Hai ramé that hana, paléng-paléng kan jam 6, 5. Ya, nyoe keu kubu Teungku Syik Glé Meulinteung, wali sikureueng. Keu Malaraya dan na nyang peugah seujarah bacut salah sidroe gurée Wali Songo di Jawa, di sinoe na beliau.